Wah, ini ada ayam hitam, teman-teman. Ayamnya gede banget. Kaleb sampai takut, teman-teman. Nih, lihat nih, matanya juga hitam. Wah, Kaleb takut. Wah, wah, kejar ayamnya. Kejar ayamnya. Oh, gede sekali. Mana tuh mutiara? Halo. Aduh, besarnya ayam itu, Pak. Halo ayam. Kalian kok besar sekali? Nggak mau. Nggak mau ditangkap. Coba. Mana mutiara? Nah, itu mutiara. Udah tahu kamu yang mutiara ya? Ini mutiara. Halo mutiara. Halo mutiara. Ini mutiara. Tangkap. Stop. Pelan-pelan. Gak usah lari-lari. Pelan, sayang. Tangkap. Tangkap. Wih. Tangkap. Belum bangun, Pak De. Oh. Ayamnya lebih besar daripada Kaleb ya? Ayo tangkap. Tangkap ayamnya. Tangkap. Tangkap. Kaleb mau warna apa? Waduh, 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 waduh. Waduh, waduh, ayamnya berantem. Hei. Mana, ayo coba tangkap. Coba tangkap ayamnya. Ayo. Nih, mutiara pegang. Ini. Sini dulu, mudah-mudahan. Tuh. Mutiara tuh. Sudah mandi, dingin kali dia, masih dingin kali ya. Biasanya mah. Tuh. Ini mutiara. Tangkap. Ini ternyata ada satu nih. Nih, wow. Ini namanya mutiara, guys. Tangkap, Pak E. Tangkap, Pak E. Kaleb. Kaleb. Tangkap. Aduh, aduh, aduh. Ayamnya berlaga.